iyo ukabona jewe ibiyi we nibashake bibandanirize nta ngorane mugabo impanuro nogo ko uri nka mwene wacu umushefu wogenda buke ko dutombe tugahurira tukaza inama n'ingimba byo gutwara iki nibyo gufasha gaderegi wogana nka mwene wa nta kintu no kwivuza aho igukoko ikubako unya kuba deregi umbire turavugana kizo bituma mvugana ibintu kandi amategeko uraya reka amategeko uraya nukureka finali bari kuharumva kuri nka mwene wa abo babuze bavuga imipaka ndatema kazi kiwawe ntuzurire indaba niko nabivugira aha ibyabona n'imyebwe nyene yaha sinabura ko batemana nyene umuntu atemeka kuko diregiteri ari ngaha ibisigaye biramusha ikiriho ndakwereka nkuko mwabiyaza iyi suka nimba babemereye ko ibi ni ibintu n'urubanza ugeze kure n'ibizu bariko barabitera umwaka nturahera wowe arindire ejo uze ibi mu mezi abiri biba byeze hama nitaba byagiye mu buryo ushikiranye amatongo yawe niwaba wahebujwe ubise abantu bibandaniriza ibikorwa ico nicumvikana uhanure rero yamutegetse afite ko yahishikira burya nahari n'umushefu kandi abaturazinanye cyane nibo bate mu makungu nk'abakungu iyo wamubakamo umuntu ntubona ko wari karagiranye ukwigarama kandi woherayo rero mwigira bwebo nimba n'umushefu rekera mama ntiwazi narababonye muzihari kubera iki mutaduhamagaye nk'abashefu bose muvuga ati twebwe turabashefu ngaha reka ibintu bigenda uku reka bifate intumbi ntagire umuntu akomeretse ubundi basa nondaha nk'umushefu kandi dushobora gutorera inzira ibibazo byose bihari rero umuntu watera akajagari raba ntimukoreshe erega mwe barabakoresha amakosa rimwe bashefu murabe ibintu bigenda bukeya umurima